Ацӕргӕ ахуыргӕнджыты ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕнын, уый хыгъд скъолаты ахуырадон фӕтк ма фӕкъуылымпы кӕнын. Уый фӕдыл Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад бацӕттӕ кодта сӕрмагонд проект «Учитель на замену», зӕгъгӕ. Йӕ сӕйраг нысан у, 60 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыцы ахуыргӕнджытӕн рӕстӕгмӕ педагогон институты студентты ӕххуысмӕ рарвитын. Сӕ архайд нымад уыдзӕн педагогон практикӕйыл. Ахӕм фадат ис студенттӕй, хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕмӕн ис, ӕрмӕст уыдонӕн. Сӕ иу Александра Радчинская проекты фӕлгӕты ӕххуыс кодта Хуымӕллӕджы скъолайы уырыссаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕгӕн. Ног фӕлтӕрддзинад ӕм цы нкъарӕнтӕ сӕвзӕрын кодта, уыдон раргом кодта ме мкусджытӕн. Уырыссаг ӕвзаджы урок стӕм къласы. Скъоладзаутӕн сӕ ахуыргӕнӕг видеобастдзинады руаджы амоны ног ӕрмӕг. 60 азӕй фылдӕрыл кӕй цӕуы, уый тыххӕй кусы фӕсаууонмӕ. Ӕххуыс та йын кӕны Цӕгат Ирыстоны педагогон институты студенткӕ Александра Радчинская. Ӕрыгон чызгӕн йӕ фидӕны дӕсныйады фӕлтӕрддзинад райсыны фадат фӕзынд проект «Учитель на замену»-йы фӕрцы. Хуымӕллӕджы скъолайы директор ӕм телефонӕй куы рбадзырдта, уӕд йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ тынг бацин кодта. С нашего института направлено. Нӕ институтӕй тынг бирӕ чызджытӕ архайы ацы проекты, кусынц Бруты, Мӕздӕджы, Дӕллаг Санибайы ӕмӕ ма ӕндӕр хъӕуты. Ахуыргӕнджытӕ дӕр мын ӕххуыс кӕнынц ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕнцон у кусын. Ацы дӕсныйадимӕ мӕ фӕнды мӕ фидӕн сбӕттын ӕмӕ мӕхи фӕлварын. Ӕмӕ кӕд ахуыргӕнӕг ног ӕрмӕг онлайн хуызы йӕхӕдӕг амоны, уӕддӕр урокӕн хъӕугӕ фӕтк снысан кӕнын у Александрайы хӕс. Йӕ хистӕр ӕмкусджытӕ дзы разы сты. Иумӕйагӕй фӕнысан кодтой, сабиты уайтагъд кӕй сцымыдис кӕны ног зонындзинӕдтӕм. Ныр ахуыры фӕстӕ йӕ бон у ӕрбаздӕхын Хуымӕллӕджы скъоламӕ, уырыссаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕгӕй кусынмӕ. Ӕрбацыдысты дыууӕ ӕрыгон студенты пединститутӕй. Кӕсы, цӕй тыххӕй урок ма уой къуыхцыдзинӕдтӕ. Сывӕллӕттӕм исты фарстатӕ куы вӕййынц, уӕд сын цӕй тыххӕй дзуапп радтой, уымӕ гӕсгӕ. Ацы проект у афтид ахуыргӕнджытӕн пайда нӕ афтид скъолайӕн, фӕлӕ ма мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр нӕ ӕрыгон студенттӕн, уымӕн ӕмӕ уыдон спайда кӕндзысты ахӕм фадатӕй ӕмӕ цы зонындзинӕдтӕ ис куырыхонд ахуыргӕнджытӕм, уыдон райсдзысты. Проекты хӕст кодтой ноябры кӕронмӕ. Бахъуаджы сахат суинаг ахуыргӕнджытӕ алкӕддӕр цӕттӕ сты хистӕр фӕлтӕрӕн се ххуысы къух бадарынмӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзагурты Батрадз, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.